cakep banget ya curugnya. Jadi aduh puas deh, meskipun tadi jalannya trekkingnya bukan trekking sih ya, jalan mobilnya tuh menuju sini agak gimana, tapi puas banget melihat keindahan Curug Cidulan ini. Jadi kalau dilihat curugnya nggak terlalu tinggi ya, cuma karena dia melebar jadi kelihatannya tuh kayak hordeng ya nggak sih. Cakep banget deh, pokoknya rekomen banget. Jadi nggak usah jauh-jauh, tinggal di Bogor aja kita udah dapetin view cantik ini.